Kel-li. Eh, nhos diskulpa-m minhas, bon dia. N sta sô na pripara nhas tijéla li pa un konvidadu un batizadu ki N sa ta bai gósi. Kel-li é pa N pô arôs, kel-li é pa pô fixon. Kel-li N ta ku réstu ki é pa N pô rusons ku pastel. Haa, kel bon ta ben pa déntu mô. Sin. I kel vídiu di oxi, minhas, é pa ben fla nhos ma kel kuza li nu ten ki ta kaba ku el. Óra ki nu konvidadu un fésta, Pa nu sa ta ranja tijela ku papel di aluminiu pa nu bai pa nu ba poi pastel ku rusons pa na poi kumida pa nu ben ku el. Pamodi festa nu konvidadu, festa é ka di nos. Ha? Normalmenti nu ten ki ta spera ti ki donu da-nu pa nu ben ku el kaza. Nu ka debe sa ta bai ku tijela pa nu ba ruma pa nu ben ku el kaza. Ha? Ki alvês kumida ka ta txiga nin pa donu di festa da se konvidadu. Se pa kel-li nton ka meste luga sala pa gasta dinheru pa faze festa? Ha? Kel-li é kuzê? Nton pô panela na meiu di rua la bu kúsia, bu txoma tudu algen ben ku se tijela, ta saiu má baratu. Ha? Asi kel ke ta pô na bariga ta pô diretu na tijela. Ago e ta pô na bariga, ta torna pô na tijela e ta pô kaza. No, kel kuza li nu ten ki ta para ku el, nu ten ki ta para ku el pamodi kuza ka sta bunitu. I, ah, nhos spera si. N diskese tijela pa gizadu. Alvês ta ten bon gizadu la tanbê. Asi manhan óra ki N ben, ka meste labanta pa faze kumida. Sin. Ma kel kuza li nu ten ki ta kaba ku el. Pa kaba ku el pamodi kuza ka sta bunitu más nau. Mininu sen faxi, N dexa nhos pamodi si óra ki N txiga, N ta atxa mudjeris dja ka fai ses tijela, kel midjór ki arôs di karni N ka ta atxa la. Divagar na mundu própi.